rumah panjai kitai. Au selamat kitai betemu baru neh ba tusun ti kelima sekali tu cherita gurah. Nyadi kita udah ninga lebuh cherita tu dilengka ka bala ari Batang Sut ke deka bebalas ka pemati sida lungan ka dibunuh Kayan Matlab di Nanga Jawan di Batang Rajang nyudah betesau sekayu Batang Sut lalu udah nya tadi lalu mudik ngagai Batang Rajang kulu ke. Nyadi timpuh sida iya iya nya 30 hari puang sebulan meh nya timpuh nya tadi. Udah nya hari ke 31 semua bala pengayau dipinta datai di Nanga Balih Magang. Laban ne masuk hari ke 32 semua bala pengayau tu tadi mudik kulok. Kinya ku atur sida iya tadi. Nyadi orang kelia aaa ngena temuku tali orang tesau. Iya tu mah siti ari kalenda kitai Iban original kelia temuku tali di temuku ke. Tiap tiap hari nya tadi temuku nya enda tau enda da buka enti enda ingat aaa tinggal mah kitai enda nitih ke nya iya. Nya ku iya. Nyadi Lijau enggau Kanyan lalu nesau rumah Sut ili enggau Balih ili mai bala sida nya tadi sama bela betulung besaup ngayau Kayan Mengkelap di Nanga Jawan di Batang Rajang. Lalu Nya mah timpuh sida deh. Ti dah ninga tadi 30 hari puang ke 31 sida iya dipinta datai ba Nanga Balih laban nya meh nyadi ka pengkalan besai sida iya endur sida iya ngempuru ka semua bala pengayau datai ari ulu ari ili. Au udah Kanyan enggau Lijau tu datai di Nanga Balih. Ba kinya tadi seduai iya lalu ngantung kayau tu sebulan tauka 30 hari semua bala kitai Iban di Batang Rajang Ili ari Kenawit enggau ari Tibas di Tesau Magang dibai ngayau ngagai Nanga Jawan di Batang Rajang tu tadi. Nyadi kebuah Lijau seruai Kanyan tu ngantung kayau sida sebulan awak ke chukup endur sedia ke perengka senyata ke kena ngayau. Nya alai sapa ke bedau bisi terabai lalu ngeban terabai sapa ke bedau bisi duku bisi sangkuh lalu ngambuh dulu ka awak ke chukup sedia magang. Timpuh panjau deka chukup masuk hari ke 26 bala Iban ari Kenawit pan mupuk belabuh endur ari menua diri. Masuk hari ke 28 bala Ketiban ari Ketibas ke betuai Kayum pan lalu endur ka ari menua sida. Hari ke 30 bala Iban ari Ulu Balih enggau Ulu Sut pan sama undur mega. Nyadi timpuh ke nurun ngayau pan chukup masuk hari ke 30. Semua bala pengayau ari ulu enggau ari ili nyau deka sampal magang datai. Semina bala ke ari Tibas iya ke betuai Kayum aja ke agi bedau datai. Masuk hari ke 31 pagi nya Kanyan laban iya ke. Tuai Kayau pan lalu ngempuru ke semua bala pengayau iya ke udah datai ngasuh sida sama sedia laban ne kayau tadi masuk hari ke 32 semua bala pengayau enda tau enda mudik. Nya ku nya. Sapa ke bedau datai awak ke nitih dudi. Pia ku Kanyan madah ke bala mayuh dia tadi. Nyadi bala pengayau ke pagi nya nadai mega mantah atur ke digaga Kanyan nya tadi laban ne udah chukup. Pia mega ku sida iya tadi nadai utai da pebelit ke agi nya. Nyadi pagi siti masuk hari ke 32 semua bala pengayau pan lalu berangkat ari Nanga Balih nya lalu mudik Batang Rajang. Kanyan laban ke nyadi tuai kayau tadi maya nya perau iya dulu agi meh ari perau bala pengayau bukai. Lalu ditangkan ke bala pengayau ari Sut dulu ke Lijau seruai Sabang. Nyadi Gurah empu pen bisi mega enggau. Lebuh sida ke berangkat mudik pagi nya, bala pengayau ari Tibas ka beduai Kayum agi bedau datai laban ne kelalu laun ari rumah sida iya angkat. Kenu ku jerita deh lebuh ke bela serebak mudik dia deh ai nya nyau betanjak kulu ko. Enggau Batang Rajang tu tadi laban ne empa pemayuh bala pengayau tu mudik nengah ai nya tadi. Au nyudah abis magang perau bala pengayau tu mudik ari nanga balih pagi nya nyau umang kelemai nya baru bala ayum datai dia. Taja baka nya sida sebuat pan lalu terus nitih ke orang baru. Bala pengayau ke mudik tu tadi malam hari bemalam ga sida iya tawas ari mudik baru ka. Nasit bendar ai Batang Rajang maya nya tadi nyau udah pulai langkang. Bala pengayau ke mudik ari Batang Rajang belubah lubah lebuh ke datai ba wong nya tadi bebatak ga sida iya betarit ka perau. Bisi seminggu lebih sida ke mudik ai Batang Rajang nya tadi. Sida apan nyau datai ba Nanga Bejawa. Lalu ngulu ke Bejawa magang bala pengayau nya tadi. Datai ba Nanga Linau sida pan sama masuk sungai nya magang. Enda bulih sehari sida iya mudik Sungai Linau sida pan datai ba Nanga Periran. Kira sehari sida iya mudik Periran bala pengayau ke betuai ke Kanyan pan nyau deka datai ba menua Kayan Mat Kelap di Nanga Jawan ke betuai ke Anyi Imang. Aaa nyau ke lama-lama da munyi ko orang ke ngena ke leka ensera sida bala pengayau tu tadi nyau bekayuh meh sida iya ngulu nuju menua ke ditapat ke Nanga Jawan nyau kira nyau dinga pangkong tawa ari rumah Kayan Mekelap nya sida iya pan lalu ngetu sida iya mudik. Lalu ngaga langkau pemansuh dulu. Udah tembu langkau ke digaga sida en tadi ari ili nanga jawan mimit. Lemai nya Kanyan lalu ngempuru ke bala iya laban ne deka ngatur. Baka ni ko chara sida deka ngelaban tauka ngayau bala kayan mekelap nya tadi. Semua utai nya tadi enda tau enda di atur manah. Ku nya ku nya laban bala mayuh deh enggai kena sebaka penemu. Nya alai kanyan lalu ngempuru ka semua orang tadi baka ni ku sida iya ngadu ka pengawa sida ke ngayau pagi siti. Udah bala pengayau serebak datai magang inya kanyan perlu bejaku iya. Diatu langkau pemansuh kitai udah tembu magang. Nyadi ke malam tu legi aku enggau Igat Gurah ngabas rumah munsuh kin dulu. Ti sema munsuh bedau magang aaa kira ka kerebak tawas pagila nya baru kitai tu betiki nuntung ngalah ke rumah munsuh. Pia ku Kanyan ngerah semua bala pengayau iya ka gempuru dia tadi. Bala pengayau pan setuju mega katur ke gaga tuai sida iya lemai nya. Au nyudah jauh malam dia dek Kanyan lalu mai gurah ngabas rumah munsuh. Bejalai kaki seduai iya. Enda bulih sejam seduai udah bejalai seduai apan datai ga ba penaik orang. Tu rumah Kayan Mekelap pia ko gurah. Hah tu iya ga. Tu kayan ka mekelap ku nuan nya. Pia ku Kanyan nanya Gurah. Aya meto aya. Nyin deh peda ne nyin. Nengah tangga nyin suba jalai kami sida aka suba niki. Pia ku Gurah nunjuk ke tangga tengah iya ke ari ulu seduai nya tadi. Seduai apan lalu bejalai begadai gadai semak mansang ngagai rumah nya. Peda seduai bisi api magang ba tiap-tiap bilik kayan mekelap nya tadi. Dipending ka seduai bisi mega orang rumah nya tadi berandau bekelukau enggau pangan diri malam nya. Udah nya tadi seduai iya perlu nyurut ka diri enggai ke orang nyu meda seduai iya. Laban malam nya bulan da langit nya benung kembung. Benung perenama rumpang seduai ke bejalai malam nya tadi tampak ti orang sigi berati ke. Udah seduai datai di langkau pemansuh sida gurah palu dasuh kanyan nya tadi nesau bala pengayau bukai ngasuh sida iya tadi enda tau enda uhh besedia nitih ke utai ke udah diperati ke seduai iya. Nyelai ba kinya tadi udah bala sampal datai kenyan lalu bejaku baru iya. Nyadi pegila deh. Kitai enda tunda sedia tu hari tudah muak ke pagi. Nyalai kitai lagi enda tau enda serta kitai tu ngalah ke munsuh rumah munsuh nya. Enda lah enti bala ium tu nyangka sida inya udah nikal pia ko Kanyan madah ke bala iya. Nyadi atur aku ngalah ka rumah munsuh nya lagi baka tu sepuluh iko nganti da tanah ba puting setak Mangkulu. Sepuluh iko kita nganti da tanah puting setak Mangkili. Udah nya kelimpah ari nya 30 iko nganti da tanah. Mang kujung bilik. 40 iku ngipa mang kujung tanju tauka ba kaki tangga. Pia ku Kanyan, orang mayuh nadai mega mantah atur nya tadi. Au udah temu ngatur bala iya baka ni ku gaya sida iya nachah ke rumah kayan mekelap nya tadi. Kanyan ninga ke bala sida ke enda tentu rurus pagi nya tadi bisi sepuluh iku enda ngasuh sida enggau deh. Lalu dasuh iya nyaga langkau pemansuh sida nya enggai ke dikachau orang bukai. Nyadi sida ke bukai tadi nitih ke Kanyan magang nyadi dini hari nya tadi. Bala ari Tibas ka betuai Kayum agi ga bedau datai. Pia dini enda alai sida nya. Nyadi bala Kanyan pan mupuk bejalai ngelaban petang nuju rumah munsuh. Enda bulih sejam bala pengayau pen udah mega datai ba penai munsuh lalu Kanyan lalu magi bala iya nitih ka atur nya tadi. Sepuluh iku nganti di tanah Puting Mang Kili, sepuluh iku Mang Kulu, 30 iku bala Lijau Mang Kujung Bilik enggau 40 iku nganti Mang Kujung Tanju. Iya ke muak ke tangga ke ditunjuk ke gurah nya ke dikena sida niki suba. Udah bala sedia ba endur diri empu magang kanyan niap bala ke agi bedau. Bisi 50 iku iya ke agi bedau tadi nyengkaum gurah. Jalai ari penyau ka kerebak tawas. Nyadi kayan ba rumah nya tadi bisi mega sekeda nya udah dani. Nemu nya sida iya nemu ka nemu nya enda penatai bala Iban tu tadi. Kanyan lalu mai bala iya niki ke rumah kayan mekelap nya tadi. Nyadi sida ke niki rumah nya tadi rumah munsuh nya nang nengah tangga uhh tengah iya ke ditunjuk ke gurah ngagai aya iya kanyan nya tadi. Nya ga ruai anyi imang empu nya ba tangga nya. Udah nya kanyan lalu datai da tanju iya. Iya lalu ka mayung ngambi ka semua bala ke ngipa di tanah sedia magang. Bala kaban iya ke entudi iya di lebuh ke niki nya tadi pan lalu bekesebar nuju pintu siti-siti. Pintu iya ke agi ditambit lalu ditumbuk enggau alu. Udah pintu nya tadi tebuka sida perlu masuk lalu bepantap numbuk penumbuk. Sida nya tadi ngelaban kayan mekelap orang ke empu bilik nya tadi. Enda sempat endur ngambi senyata tak penenggar. Bala kayan tu tadi nachah ke bala kayan engka nya enda nemu kinih sida iya. Tudah nya tadi enda sigi te nadai sedia enggau senyata tak dipumpung orang pia meh iya sida iya. Laban bala ke niki rumah nya tadi enda tentu chukup tubuh. Ulih rumah nya panjai deh. Bala kayan mekelap mayuh rari ari puting setak Mang Kili enggau Mang Kulu. Sekeda nya tadi terjun ari ujung tanju enggau ujung bilik. Sida ke rari nya tadi lalu diperambat ke bala kayan iya ke ari tanah. Empa pemayuh bala munsuh ke rari iya nyau enda tentu ulih perambat ke sida nentu alah bunuh magang. Lebih agi sida ke indu indu laban ke dulu agi rari terjun ari puting setak ulu enggau puting setak ili. Nyalai meda munsuh nya mayuh rari enda tentu alah bunuh abis lijau lalu ngasuh Sabang mai bala iya tiga iku nitih ke indu munsuh iya ke rari nya tadi. Bala Sabang lalu ngelampat ari ulu enda jauh ari rumah nya tadi sida Sabang sebuat lalu besatup enggau bala munsuh ke indu nya. Nya alai lengka ke dulu bala Sabang tu tadi deh. Kitai mulai ngagai bala kanyan iya ke bepantap rumah. Nya alai bepantap meh sida dia ku jerita weh bala sida kanyan sebuat tu ngelaban kayan makelap munyi ke nesap tubo asam betumbuk meh sida dia tadi sida sebala ngena sangkuh ngelaban munsuh munyi ke ruruk leka ujan. Ari pinyau ga udah tumbuh mata panas. Bala munsuh pan ngena tentu berapa agi sida nya tadi. Nyadi ku jerita sida ke nganti da tanah mayuh nyu niki ke rumah ke bala Kayan tu tadi. Engka nya meda bala munsuh ke terjun ari nya tadi nyu nadai mayuh nya alai engka nya puas ati nya mai niki ke rumah. Tang ngachah ke rumah diengka pia meh ku bala nya tadi. Tuai Kayan Mekelap ke benama Anyi Imang seduai uhh Tiau tauka Jiau kini laban tulis tu ditu nya Tiau ke Jiau pan bisi mega pagi nya bepantap ngelaban bala Kayan. Nyau sepagi pagi pagi nya tadi bala Kayan ngelaban seduai iya enda mega alah lah. Depantap enggai telih ditumbuk enda ulih bala Kayan tadi nyau terayap aja sida nya nyau sida iya ke bisi bakal dilaban munsuh dua iku nya tadi. Gurah empu nyau nadai daya agi belaban enggau anyi imang. Terabai iya tadi nyau pecah kenu ku jerita ira tak pambar dua ditumbit. Anyi imang. Gurah teku jerita da enda tentu ulih bepantap enggau munsuh laban ne iya nya tadi tubuh iya bangat agi mit uhh tubuh iya nya mit tang iya tu sikar amat. Iya. Nya alai sepi terabai diri tadi nya udah pecah dua. Dia deh gurah lalu nyurut kediri iya. Sereta manjung kenu iya ngangau kaki iya apai Bujang Rengayung. Ingat kita nya orang ke nulung iya suba deh. Ada kalau-kalau orang empu tadi manjung gurah pagi nya. Anyi imang pan tekenyit lalu nyurut kediri ninga iya manjung tadi. Nyau betulak belakang enggau kaban iya tiau iya nya tadi deh. Enda lama udah nya benung anyi imang seduai tiau deka bepumpung kepala bala Kanyan iya ke beterayap aja sida nya kena udah telih udah bakal sebelah nya dia sebelah ruai sebelah tanju sepi te berinyut kenu tanju rumah Kayan Mekelap nya tadi. Dia deh udah nya tadi apai tuai orang siku da peda sida teterengkah ba tanju nya ngam ngam ba serepak seduai anyi imang seduai ajiau nya tadi. Apai tuai orang nya tadi lalu ngerampas terabai dua iku nya orang mayuh ke semak nya dia sama tegenung magang meda ulah apai tuai orang nya tadi. Iya ke ngerampas terabai anyi imang seruai jiau nya tadi. Sekejap mata aja peda nadai agi iya nyu ayas ari mata orang mayuh. Naban ke terabai munsuh dua iku nya tadi. Aaa tentu orang nya aki aku nya. Aki ku apai Bujang Rengayong. Pia ku ati Gurah bejaku. Iya lalu ngansak munsuh dua iku nya tadi semak semak agi sereta lalu numbuk anyi imang iya ke nyu nadai beterabai agi deh. Nyu nadai senyata agi iya laban iya udah terampas apai tuai ke nurun ari langit ari atas nya tadi. Peda tadi nyu terunyam mata sangkuh Gurah ba rusuk anyi imang tadi. Endur tudah tuai deka mutus kediri nama nya udah nya tadi udah ke bakal nya. Dia deh gurah pan ne enda liat agi ati iya meda anyi imang nya udah bakal agi agi ke rita mekechit meh lalu nepan ba tandan bau. Anyi imang nya tadi. Laban anyi imang tu tadi ke udah bakal deh iya pan lalu rebah neh. Pala iya palu udah nya lebai nya deh daya palu deh pumpung kurah udah nya. Aaa udah anyi imang tu tadi mati da bunuh gurah. Tiau lalu ngerari kediri iya. Ke puting setak Mangkulu lalu besatup enggau Kanyan. Laban tudah tuai ke nadai agi beterabai senang amat Kanyan tu ngerejang perut iya enggau sangkuh. Tiau tu tadi lalu ensayar kenu ketisi ke naban ke sangkuh nya tadi rari laban sangkuh nya lalu mengkang ba perut iya ne. Semadi nyau teduju ke tiang. Iya tu tadi tiau tu nya pa iya tuju ke tiang nya lalu rebah iya tadi ba pun tiang nya nih. Nadai daya agi iya. Pala iya pan lalu dipumpung kanyan. Udah munsuh dua iku nya tadi mati nyamai mega bala kanyan tu bepantap ngelaban kayan meh kelab. Iya ke bukai. Okey, nyadi uhh nangka tu au ba tusun ti kelima tu ku nusi ka kita cherita gurah tu dah. Lalu ba tusun ke enam hari tiga ti ka datai ila kitai ninga ka baka ni ku gaya pemujur pengawa sidu sida tu nya tadi ke ngalah ka rumah Kayan Mekelap. Ba nengah jawan di Batang Rajang. Ok. Puan dulu aku enti kitai ka betemu baru. Lalu sehari tu nya hari hari berapa sehari tu neh aku tak nusi penusi aku cerita tu hari minggu. Au. Hari minggu enda jauh enda dua minggu da. Aaa begawai kitai. Tak nyebut aja meh kitai ka sekali tu neh. Sinu ati meda bala ke ngayan ke utai sebelah uhh whatsapp sebelah nama nya tadi facebook dia bendar tudah tang nya meh laban SOP tu PKP tu enda tau enda dititih ke. Jalai aku arap ka kita nya tadi uhh sambil kita berami begagai betundi maya gawai tu baka diri empu tu nadai metu telenga lenga metu ninga kita aja meda utai kedayan kita sebelah facebook. Kita nya udah rami udah semua udah manah meh nya neh. Ok enda chau ila ga maya iya nadai utai ngawa agi dia meh kitai rami bebendar ngintu gawai kitai nyangkai dalam taun baru nya ila. Tai nadai ngachau kumbit tu udah rari ila neh. Ok. Nya aja jaku ku ke sekali tu. Enti kitai ka betemu baru uhh lebuh hari tiga ti ka datai ngi ila iya nya kena 19 hari bulan. Ok mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas teguh laka bejuluk teguh remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat.